Agus Gearóid Mac Donncha a bhí i láthair dúinne. Tá sé sciorrach go maith faoi na cosa acu an tseachtain seo, díreach mar a bhí sé an tseachtain seo caite ar an bpáirc chéanna. Ach tá chuile dhuine ag súil le ardchluiche idir Ollscoil Chorcaí agus an Dún Beag arís. Ach siod é Billy Sheehan ag dul isteach, go leor leor spás fágtha ag Billy agus sin an chéad scór den chluiche seo théis cheithre nóiméad ag muintir na hOllscoile. Amach i dtreo lár na páirce anois, beidh sé suimiúil feiceáil i rith an chluiche seo cé aige a bheas ceannasaíocht amuigh ansin mar is cinnte nach mbéarfaidh mórán ar na liathróidí atá ag dul isteach ann ach cé a bheas ag fáil na liathróidí a bheidh siad briste. Siod é Ian Twiss, Ian ag casadh agus ar a chois dheas agus an darna scór faighte ag muintir Ollscoil Chorcaí. Mar sin le ceathrú uaire caite. Dhá chúilín ag muintir na hOllscoile, ceann ag an Dún Beag. Micheál Ó Sé a bhíonns ag feidhmiú i lár na páirce cé go bhfuil uimhir 12 air, triúr timpeall air ach fós. Pas curtha chomh fada le Cróinín aige agus feall déanta ar Ó Cróinín. Ceann sciobtha trasna na páirce anois, go leor leor spás ag Paul Galvin. Leanfaidh sé suas. Tá sé théis breathnú, tarraingíonn sé orthu, bhfuil sí cruinn? Tá! 19 nóiméad caite, cheithre chúilín scóráilte sa gcluiche ar fad, íseal go maith go dtí seo. Anois an Dún Beag, bhuel ní éiríonn leo í a fháil arís agus tá sé le feiceáil gurb iad muintir na hOllscoile is láidre ag breathnú timpeall ar lár na páirce. Billy Sheehan goite siar arís, gualainn láidir caite. Ach siod é Damien Reidy ag teacht amach léi agus, bhuel, is beag nár buaileadh Damien an uair sin. Ach an liathróid goite amach. Níl aon dabht faoi ach go bhfuil an dá fhoireann seo ag tabhairt 100%, ceann láidir isteach. Tosaithe an Dún Bheag go dian orthu. Agus sin scór mar sin ag Michael Conway don Dún Bheag, bhuel sin é Padraig Conway. Ach Michael Conway fuair an scór sin. Alan Quirke. Arís briseann sí i lár na páirce agus arís muintir na hOllscoile atá ag tíocht orthu. Damien Reidy ag tíocht amach léi. Síos thar lár na páirce. Gary Stack chun cúnamh a thabhairt dó agus breá an chomhimirt atá muintir na hOllscoile ag déanamh le chéile. Ag cur pasanna mhaithe ach feall ansin ar Billy Sheehan agus triúr, deimhin ceathrar istigh thart timpeall air. Agus é sáite ina dhroim. Anois ní chuireann Mícheál Ó Cróinín mórán acu seo amú. Feicfidh muid an mbeidh sé in ann farasbarr go pointe amháin a chur eatarthu arís. Sin é atá déanta aige. Mar sin théis 3 nóiméad is fichead tá muintir na hOllscoile goite chun cinn arís. Ach rinne an Dún Bheag go maith chun teacht ar ais agus iad a chur ar comhscór. Fionán Kelleher, uimhir 4, breathnaithe chomh fada síos agus tá sé Paul Galvin anois atá ag déanamh fíor, fíor-mhaith go deo ar an líne leathchúil. Go leor leor spás amuigh ansin aige. Ceann ard isteach, Billy Sheehan os comhair cúil sábhailte ach tá Keith Moran ag dul isteach lena dhorn agus cuireann sé muintir na hOllscoile níos faide chun cinn. Bhuel is é Billy Sheehan a rinne an obair ar fad istigh ar an gcúl an uair sin. Bhuel bhí sé trasna ar an gcúl, suas breá ard leis, rinne Nigel Dillon go maith chun í a shábháilt ach ní raibh Keith Moran in ann í a chur amú ón áit sin. Eamon Fitzmaurice, Fionán Kelleher arís. Agus arís muintir na hOllscoile ag cur pasanna deasa chuig a chéile. Kelleher arís, fear a bhí san imirt cúpla soicind ó shin ar an taobh eile den pháirc. Ian Twiss. Fear atá in ann scór a thóigeáil agus tá sé déanta arís aige. Tá sé ceaptha bheith istigh ar líne lán tosaigh ach tá siad ag tíocht amach chun na pasanna sin a thóigeáil. Arís briseann sí i lár na páirce. Billy Sheehan. Spás imeartha aige chuig Michael D. Cahill. Michael á gcoinneáil ar feadh cúpla soicind. Ach an pas curtha chomh fada le Keith Moran. Ach an uair seo tá muintir an Dúin Bheag in ann í a thabhairt leo. Ach an mbeidh siad in ann scór a fháil? Sin an laigeacht is mó atá acu agus iad ag éirí suas na páirce nach bhfuil na pasanna a ghoil díreach ag a gcuid imreoirí féin. Tá sé caillte arís acu. Liam Murphy. Ach ceann eile curtha amú. Agus anois Paul Galvin ag tíocht léi ach arís an fear ar an líne leathchúlaithe ag teacht amach, ag fáil seilbh na liathróide, Keith Moran. Spás ag Keith agus Keith ag úsáid an spás chun scór eile a fháil do mhuintir na hOllscoile agus sin 1-1 anois atá faighte ag Keith Moran sa gcluiche seo agus muid i bhfoisceacht nóiméad amháin go leath ama. Briseann sí arís ach Damien Reidy agus tá an líne leathchúil do mhuintir na hOllscoile ag imirt fíor fíor mhaith go deo ag fáil go leor de sheilbh na liathróide. Mícheál Ó Cróinín. Isteach i dtreo Keith Moran arís. Paul Galvin ag dul an taobh eile dhó. Ian Twiss go deimhin. Ian ag tarraingt orthu agus Ian ag fáil an tríú scór, an tríú chúilín dhó féin sa gcéad leath. Mar sin, in aghaidh cóir na gaoithe, tá muintir na hOllscoile ag déanamh scrios ar an Dún Bheag. Níl aon dabht faoi ach go bhfuil foireann amháin ag déanamh fíor, fíor mhaith go deo agus go bhfuil an chuma ar an scéal gurb iad a bheas ag imirt. In aghaidh Crois Mhic Lionnáin ach cuimhnigh, seo deireadh ag tíocht leis an gcéad leath, tá 30 nóiméad peile eile fós romhainn. Isteach i dtreo na cearnóige arís, Fionán Kelleher, tá ceaptha a bheith ar líne lánchúlaithe, ó ach Nigel Dillon ag cur a lámh suas chomh fada léi agus ag coinneáil an Dún Beag sa gcluiche seo. Michael D. Cahill arís, na tosaithe in ann. Tosaí eile a phiocadh amach, Keith Moran, ar ais ag Michael D. Cahill. Amach i dtreo an chliatháin, Ian Twiss agus sin scór eile ag Michael, ag Ian Twiss, an ceathrú scór aige sa gcluiche seo. Agus breathnaíonn sé go bhfuil muintir na hOllscoile ag coinneáil smacht ar an gcluiche seo mar a rinne siad sa gcéad leath. Bhuel, an ghrian sin sách íseal agus é sna súile ag cuid acu ach ní raibh sé sna súile. ag Alan Quirke an uair sin ach chuir sé roinnt trioblóid air féin agus é ag cur a láimh chomh fada leis an uair sin. Drochsheans go raibh sé ag súil léi istigh i mbéal an chúil. Mar sin 45 le bualadh isteach íseal. Tógtha an uair sin ag Oliver Conway agus an fear atá díreach tagtha isteach sa gcluiche in ann an chéad scór a fháil don Dún Beag théis 42 nóiméad sa gcluiche seo. Arís briseann sí lár na páirce ach arís muintir na hOllscoile á dtabhairt leo Keith Moran, Michael D. Cahill. Agus tá siad ag pasáil go deas ag a chéile. Cé go bhfuil mí na Nollag againn anseo inniu, níl aon dabht faoi ach go bhfuil imreoirí in ann imirt sa bpluda nó sa bpaiteach. Liam Murphy anois agus Liam ag casadh agus ar a chois dheas agus ag fáil a chéad scór den chluiche seo. Mar sin in achar 2 nóiméad tá muintir na hOllscoile théis 2 scór a chur suas ar chlár an scóir. Bhuel, caithfidh Dún Beag rud éigin a dhéanamh i lár na páirce, níl siad ag fáil tada as Michael D. Cahill. Billy Sheehan ann arís. Amach ag Micheál Ó Sé, fear lár páirce, agus tá Micheál Ó Sé théis a chéad scór den chluiche a fháil. 1-13 in aghaidh 0-4 agus cé cheapfadh go mbeadh an oiread seo de bhearna idir na foirne a chríochnaigh ar comhscór seachtain ó shoin. Galvin arís. Amach i dtreo Mícheál Ó Cróinín. Ar ndóigh, fear atá ag imirt le Naomh Abán agus a ghnóthaigh bonn idirmheánach leo i mbliana. Liam Murphy, Liam ag casadh ar a chois dheas agus gan é ag breathnú ar na na postanna fiú. Tá sé in ann an scór a aimsiú dhóibh. Anois Dún Beag ag teacht amach arís léi. Ach iad ag cur roinnt trioblóid orthu féin agus arís seilbh na liathróide caillte acu. Paul Galvin ag dul isteach. Paul ag tarraingt orthu. Buille faighte aige ach tá sí fós san aer ach tagann sí anuas cruinn idir na cuaillí. Agus i ndáiríre breathnaíonn sé go bhfuil an rás rite ag an Dún Beag. Agus Ian Twiss ag dul amach ansin. Mór an chailliúint é sin dhóibh. Ach ar ndóigh tá siad chomh faide, chomh fada chun cinn anois ag an bpointe seo go mbreathnaíonn siad sách slán sa gcluiche seo. Anois an Dún Beag ar an ionsaí, níl aon dabht faoi ach go dteastaíonn na cúil uathu agus isteach i dtreo an chúil tá siad ag dul. Ach an ceann seo curtha thar an trasnán ag Jerry Killeen dhóibh. Duine de na himreoirí is fearr atá acu. Agus bhíodar ag súil le go leor uaidh ach níl aon dabht faoi ach go bhfuil na cosantóirí ag déanamh fíor jab air. Anois tá an Dún Beag ag tíocht isteach sa gcluiche seo níos fearr. Jerry Killeen arís. Caithfidh siad cúpla ceann a chaitheamh suas ar chlár an scóir. Oliver Conway. Amach ag Darrell Tubridy. Fear lár páirce, Senan Hehir. Agus sin 2 scór faighte i ndiaidh a chéile anois ag muintir an Dúin Bheag. Ach tá 56 nóiméad imrithe sa gcluiche seo le 4 nóiméad fanta agus bearna fíormhór fanta eatarthu. Anois seo chugainn arís iad. Darrell Tubridy. Níl siad ag fáil mórán spás, breithe na cosantóirí, tá tíocht siar ag muintir na hollscoile ach fós. Muintir an Dúin Bheag ag coinneáil greim orthu agus ag fáil seans ar scór. Cic saor. Ceann sciobtha trasna an chúil, níl aon dabht faoi ach go bhfuil siad ag cuartú an chúil sin fiú chun slacht a tharraingt ach an-sábháilte ag Alan Quirke an uair sin. Ach níl sí buailte, faighte ag Alan Quirke. Ó agus tá an cúl báire goite síos fíor, fíor sciobtha go deo agus cosantóir chomh maith. Bhuel, tá siad ag tarraingt siar Jerry Killeen. Sé atá ag labhairt leis an réiteoir ansin. Agus cárta dearg bronnta ar Jerry Killeen. Bhuel, níl aon dabht faoi ach gur tharraing sé snaidhm faoi dhó ar bheirt de na himreoirí. Agus i ndáiríre, cluiche caillte ag an Dún Bheag anseo. Níl aon dabht faoi ach go bhfuil olc ag teacht ar chuid de na himreoirí. Bhuel, tá sé sin náireach. Tá sé náireach uaidh seaimpíní Chúige Mumhan na bliana seo caite. Feicfidh muid níos fearr céard a tharla anseo arís. Quirke, caitheadh dorn ansin leis. D'éirigh Killeen arís agus bhí imreoir ag dul ina threo agus tharraing sé amach arís. Bhuel, tá sé sin náireach. Ach ná déanaigí dearmad go bhfuil fíor-chluiche peile feicthe againn anseo ag muintir na hollscoile. Á, bhuel, anois. Bhuel, tá sé seo uafásach. Cluiche breá peile le feiceáil anseo i Luimneach. Ach muintir Chontae an Chláir ag cailleadh smacht orthu féin agus ag caitheamh cnapanna agus dorna le muintir na hollscoile. Bhuel, cárta dearg eile bronnta ach an uair seo ar Paul Hehir. Feicfidh sibh in íochtar an scáileáin ansin é. Tharraing sé uillinn ar Liam Murphy ansin agus bhí an cárta dearg tuillte go maith aige. Bhuel, muintir na hollscoile ar an ionsaí arís. Fear atá ag teacht isteach, Séamus Downey, agus sin é an cineál freagra atá ag teastáil. Fíor, fíor imirt go deo uaidh muintir na hollscoile. Agus le cúnamh Dé déanfar dearmad ar na cártaí dearga agus ar na buillí a tarraingíodh mar gheall ar an caighdeán peile atá muintir na hollscoile a chur ar fáil. D'fhág an scór sin 13 phointe idir na foirne gan amhras ar bith cérbh iad na buaiteoirí. Mícheál Ó Cróinín, an captaen buacach, agus tar éis an chluiche bhí deis labhartha againne leis. Sa chéad leath fuaireamar na scóranna agus fuaireamar cúl agus ach bhí fhios againn go mbeadh go dtiocfaidh Dún Beag go láidir sa tarna leath ach bhí orainn na pointeanna a chur thar an trasnán agus dhéanamar é sin you know agus sin an difríocht you know bhíomar ábalta na scóranna a fháil nuair a bhí siad ag teastáilt. Bhí like you know nuair a bhíonn an scór mar sin ar an ar an gclár you know bhí tá sé an-deacair é a choimeád mar é a choimeád glan you know bíonn tú sort disappointed agus dejected agus gach rud you know agus bíonn tú ag cur isteach tackles nach mbíonn nach ndéanann tú de ghnáth like agus I don't know you know tá táid láidir táid go maith like you know bhuaigh sé anuraidh agus bhí fhios againn go mbeadh siad go láidir like agus tá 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 mé an-sásta go bhfuil an bua againn like.